Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat jumpa lagi di channel ya. Hari ini guys, kegiatan kita memuat tanah di dalam dapur. Ini dapurnya kita pakai dumper tadi. Alhamdulillah dumpernya sudah banyak yang mengantri. Ini dia ya, sudah banyak yang mengantri untuk pengambilan tanah di tempat memuat tanah ya. Hari ini kita muat tanah berwarna kuning untuk penimbunan kedai agak ruko. Ini dia lokasi pemuatan tanah. Alhamdulillah di dekat sekitar. Baiklah sahabatku semua, di mana saja berada yang menonton video saya ini, jangan lupa like and comment ataupun subscribe supaya saya semangat mengambil video semenarik mungkin. Selamat menikmati ataupun selamat menonton. Ini dia.
alhamdulillah cuacanya sangat cerah, sangat panas ya kawan. Walaupun panas kita tetap semangat mengambil video seminar ini. Ini saya ambil video jarak dekat lah, supaya yang menonton puas hati ya, nampak videonya jelas. Ini dia proses pemuatan tanah ke dalam dump truck. Oh nangkut je. Oh nangkut. Oh nangkut kan. Gede. Gimana? Tambah gede ya? Tambah lampu ha? Baiklah sahabatku semua, dimana saja berada yang menonton video saya ini, jangan lupa like and comment ataupun subscribe supaya saya semangat mengambil video semenarik mungkin ya. Jangan lupa di share ya, biar kawan lain tahu ada pemuatan tanah di YouTube saya. Kalau misalnya tidak ada halangan apa-apa, saya selalu update video pemuatan tanah semenarik mungkin ya, ataupun pemuatan pasir. Pokoknya sejenis alat berat saya selalu update video ya. Sudah hampir penuh satu dump truck.
Sekian ya informasi dari channel saya hari ini ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.